Спонсор выпуска новостей – гипермаркет бытовой техники и электроники rbt.ru. РБТ – большие магазины и щедрые скидки. Выгода до 40%. Такуская стиральная машина LG с функцией пара всего за 26 990 рублей. Щедрые скидки в РБТ.ру. Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. Сибай ҡалаһында урындағы башланғыстарҙы яҡлау программаһы буйынса биләмәләрҙе төҙөкләндереү дауам итә. Уға ярашлы ҡаланың беренсе мәктәбендә спорт майҙансығы барлыҡҡа килде. Белем биреү усағының спорт майҙансығы яңыртыу мәсьәләһе күптән киҫкен тора. Иҫке биләмә норматив талаптарға тура килмәгәнлектәренә күп яҡлап хәүеф тыуҙыра. Шуға күрә унда быйыл ремонт эштәре уҙғарылып, майҙансыҡҡа заманса төҫ бирелә. Төҙөкләндереүҙең төп йүнәлештәренең береһе булып, хәрби спорт клубы күнекмәләрен ошонда уҙғарыуҙа тора. Мәктәп директоры әйтеүенсә, спорт майҙансығы проекты баштан уҡ уҡыусыларҙы хәрби спорт тәрбиәләү сараһы булараҡ ҡулланыу даирәһенән сығып эшләнелә. Ни тиһәң дә, белем усағының йәш әрмесләре ҡала конкурстарында алдынғы урындар яулай, мәктәпте тамамлаусылар хәрби уҡыу йорттарына уҡырға инә. Былтыр беҙ программа конкурсында ҡатнашып еңеп сыҡтык. Әлбиттә, еңел булманы. Бик күп документтар йырға тура килде. Бик күп тикшеренеүҙәр аша үттек. Һөҙөмтәлә беҙ осона барып сыҡтык. Ҡаланың беренсе мәктәбе еңеүселәр рәтендә булыуына бик шатбыҙ. Спорт майҙансығы ҡаршылыҡтар һыҙҙы объекттарынан тора. Йәрәхәтләнеүҙәр булмаһын өсөн уның өҫтө хәүефһеҙ ятмандан күпләнгәне. Бында шулай уҡ заманса йүнәлеш воркаутты ла онотмағандар. Башҡортостан Республикаһында урындағы башланғыстарҙы яҡлау программаһы бик уңышлы эшләп килә. Был объект шул программа сектәренә төҙөлгән объекттарҙың береһе. Фәруәз Рафиҡов, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Илебеҙҙә коронавирус эпидемияһына бәйле сикләүҙәр индереп, халыҡҡа оҙайлы ял бирелде. Локдаундың йоғошло сир таралыуына йоғонтоһо булыу-булмауын беҙҙең ижади төркөм асыҡланы. Республикала сауҙа үҙәктәре, кинотеатрҙарға, кафе һәм ресторан кеүек әмәғәт урындарына QR-код менән индерә башлауға бер айҙан ашыу ваҡыт үтте. Оҙайлы ялдар артта ҡалып, эш көндәре һәүетемсә дауам итә. Шулай да сир барлығын һәм уның һаҡланыу кәрәклеген берәү ҙә инҡар итмәй. Айырыуса ул оло йәштәгеләр өсөн хәүефле. Болеют в основном люди пенсионного возраста, старше 60 лет. Башлыса был ауырыу йәштәре 60-тан үткән өлкәндәргә тиҙ йоға. Госпиталдә прививка яһатмаусылар күпләп дауалана. Оҙайлы ялдарҙың файҙаһы булды әлбиттә. Сир әҙерәк артҡа сигенде. Әммә вакцинациялау темпы кәмене. Нишләптер кешеләр прививка яһатырға ашыҡмай. Сикләү саралары индерелгәс, вакцинация эшләтергә теләүселәр күбәйгәйне лә, ял иткәндә халыҡта прививка ҡайғыһы булманы. Башҡортостанда эпидемиологик хәл ҡатмарлы булыуы ҡарамаҫтан, Сибайҙың ковид госпиталендә дауаланыусылар һаны кәмей төшкәне. Әгәр дә оҙайлы ялдарға тикләмәй, дауаханала 160 кеше ятһа, әлеге ваҡытта унда 90 сирле бары. Хәле ауыр булған 9 кеше реанимацияла ята. Һуңғы тәүлектә 3 кешегә ковид диагнозы ҡуйылғаны. Был һаны бынан алдағы көндәр менән сағыштырғанда бик аҙ. На сегодняшний день наблюдается некая тенденция к улучшению ситуации по коронавирусу. Бәхеткә күрә, коронавирус менән сирләүселәр һаны һуңғы арала артмай. Стационарда дауаланыусыларҙың һаны ныҡ кәмене, хатта 2 тапҡырға төштө. Шулай да ауырыуҙы еңдек дип әйтеп булмай әле. Сир аяҡтан йыҡмаһын өсөн табиптарҙың кәңәшен тоторға кәрәк. Коронавирусҡа ҡаршы прививка яһатырға, сирҙең тәүге билдәләрен һиҙгәс тә дауаханаға килергә, үҙ ҡурсланыуҙа булырға, ҡалалар һәм икенсе төбәктәргә сыҡмаҫҡа, ҙур табындар йыймай, йәмәғәт урындарында битлек кейергә кәрәк. Фәруәз Рафиҡов, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай концерт театр берекмәһенең Сулпан балалар театры йәш тамашасылар хөкөмөнә Самрау батшаның бүләге спектаклен сығарҙы. Ошо көндә уның премьераһы үтте. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Урал һәм Булат исемле малайҙар супергеройҙар тураһында йән һүрәттәр ҡарарға, уйындар уйнарға ярата. Улар хатта замана гаджеттарына текләп, ашауҙарын, йоҡоларын онота. Әсәйҙәренең әйткәндәрен ҡолаҡтарына ла элмәйҙәр. Улар хатта һеҙҙең заманығыҙҙа супергеройҙар булмағас, әсәй һин беҙҙе аңламайһың тип кенә ебәрә. Малайҙарын шелтә алғас, әсәйҙәре эпик-геройҙар, һылыуҡайҙар, Самрау батша тураһында һөйләп бирә. Ҡәҙерлеләренең мауыҡтырғыс әкиәтен тыңлай торғас, улдары фантазияға бирелә һәм үҙҙәре супергеройҙар сүрәтенә инеп, мажараларға тарый. Үкенескә ҡаршы беҙҙең балалар сит ил геройҙарын күберәк беләләр. Ул Халк булһынмы, Тор булһынмы, суперспособностьтарын да яҡшы беләләр. Ә бына беҙҙең милли геройыбыҙҙарыбыҙ Урал Батыр тураһында, Аҡъял Батыр тураһында, Шүлгән тураһында ҡайһы берҙә әйтә алмайҙар.
Біздің мына түп мақсат біздің милли батырларыбызды супергеройдардан кем түгілуін күрәтергә. Бына шуның туралы бұл спектакль килеп карагыз, бик матур буласак. Сулпандар премьераға бір айдан ашу әҙерләнә. Спектакль өсөн 21 костюм тектерелә. Күмәк сәхнәләштерүгә Сибай сәнгать колледжы студенттары ялеп ителә. Бәләкәй тыуган ер мәдәнияте, театрдар балалар өсөн проекты сектарында тормышка ашырылган өр-яңы тамашаны сәхнәгә кую өсөн республикабыҙҙың төрлө төбәктәренән ижади төркөм саҡырылған. Сценарий авторы Динара Ҡаюмова, режиссеры Башҡортостандың атҡаҙанған артисты Фирғат Ғарипов. Спектакль ҡыҙыҡлы, балаларҙың зауығына тура килерлек итеп ҡуйылған. Гөлдар Ҡадаева, Фәруәз Рафиҡов, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова яңылыҡтар өсөн. Был бүгін көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәруәз Рафиҡов эшләнән. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ! РБТ. Большие магазины и щедрые скидки. Выгода до 40%. Такуская стиральная машина LG с функцией пара всего за 26 990 рублей. Щедрые скидки в РБТ.ру.